Kymmene vuotta omistetaan muilman kantukansujen kielelle. Moisen pietoksen luodi yhtävennysien kansukuntien liiton yhteiskunnallisien humanitaarisien ja kulttuuriprobleemien komiteettu. Se alkavu vuonna 2022 ja jatkuu vuodessa 2032. Tarkoituksen on kiinnittää rahvahan huomioon kandukansujen kielien häviämiseen. Meillä kaikilla pidä ruodua yhteiskielien säilyttämiseksi ja kehittämiseksi. Yhteistettelyyn kansukuntien liiton tiedolojen mukaan muilmassa 170 kieltä on häviämässä. Sen takia tämä vuosi ilmoitetti kansujen väliseksi kandurahvahien kielien vuoviksi. Karjalas kandukansun kielien vuvin hantuzis kirjoitettek sanelu Karjalan vepsen kielel, avattih kielikursat, piettih konsertat, proznikat da konferenciet, sigu painettih uuttu knigua Karjalan vepsen kielel. Toinah vuodessa 2022 tasavallan hallitus ehtiö azuo Karjalan kandurahvahin kielien vardotusprogramman, kude lujittas Karjalan vepsen kielen tilua meidän tasavallas.